Можно ли разыгрывать людей, устраивать пранки? Забар яр, ислам динахь забар яр, хьайн бусулба вежаршца я хьайн гергарло долуш болчу нахаца, иза мегаш ду, забарш ян мегаш ду, делахь а шиъ бехкам ахь ларбинчхьана. Ахьа и забар ечу хенахь ахь деш долу къамел бакъ къамел хилар, шолгӀа иза тӀех цхьа дукха забарш ца хилар, тӀех совнах забарш уьш ца хилар. ХӀунда аьлча тӀех совнах долуш долу хӀума даиманна эрча долуш ду, Ӏибадат доцург. Цундела иза мегий забар ян, мегий аьлча, ахьа бусулба вашаца забар ян мега. Амма шегахь цхьа, тӀаккха и забар ян мегаш хиларна дуй, бакъдерг хилар, бакъдолчун забар ян мегаш хилар, цу хьокъехь вайн ма хаъара, вай элчанера, Ӏалайхиссалату вассалам, даьхкина хьадисаш ду, цо, масалан, цхьана стагига хӀай ши лерг дег аьлла хилла. ХӀай ши лерг дег аьлла. Муьлхха стага ду-кх ши лерг дуьйхьна. Бакъдерг ду иза, забар йина цо иштта. Иштта тӀаккха цхьана кхечуьнга аьлла хилла, ша хьо оцу эмкалан кӀорни тӀехь дӀаюьгур ю аьлла цхьана зудчуьнга. Эмкалан кӀорни тӀехь юьгур ю аьлча, и эмкал мел йоккха елахь, цхьана цул хьалха хилла йолу шен ненан кӀорни ма ю иза, цундела иштта забар йина хилла элчано, Ӏалайхиссалату вассалам. Иштта кхечу цхьана йоккха стагига аьлла хилла цо, ялсамани, къанбелла нах ялсамани ца боьду аьлла. ТӀаккха и гуттар халчу хӀоьттинчу хенахь пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, цуьнан дог хьаьстина-кх цунах, ша цигахь хӀума хьоьга бохуш дерг, ялсаманехь ша мел верг къона хир ма ву иза аьлла. ТӀаккха Дала Къуръан чохь ма-аллара: «إنا أنشأناهن إنشاء», аьлла. Ялсаманехь хир болу зударий буьйцучу хенахь Дала ша уьш хаза кхиамна тӀехь, кхиам кхоллам лур бу царна, «فجعلناهن أبكارا», аьлла, иштта йоӀ-стегарий бийр бу церах аьлла. Дала баккхий, къанбелла хилла болу зударшах цхьана ялсамани чохь. Иштта забар элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, еш хилла. Амма харц дерг дуьйцуша я бусулба вашана тӀехь цунна ца дезарг лелоша, ахь цунна тӀехь забарш яр, я хьо цунах кхердар, масалан, забарш ю бохуша, иза ислам динехь мегаш дац иза. ТӀаккха пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, шен хьадисангахь ма-аллара: «ويل للذي يحدث فيكذب ليضحك به القوم», аьлла. Ма дакъазалла ю-кх стагана цхьа къамел деш, шен къамелехь харц дерг дуьйцуш, нах белабархьама. Нах белабархьама харц дерг дуьйцуш, нах, харц къамел деш волу стагана дакъазалла ю-кх цунна аьлла элчано, Ӏалайхиссалату вассалам. «ويل له ثم ويل له», аьлла, ма дакъазалла ю-кх цунна. Цул тӀаьхьа юха ма дакъазалла ю-кх цунна, боху элчано, Ӏалайхиссалату вассалам. Цундела кхунах вайн билгал долу, тӀаккха и эрна забарш яр, харц дерг дийцар, тӀаккха тахана къаьстина нахана юкъахь даьржина дерг и ду-кх вай цхьа КВН, МВН бохуш долу хӀуманаш, уьш и ша дерг дуьйхьна, иза мегаш хӀуманаш дац уьш. Уьш ислам динахь мегаш хӀума дац, цигахь дуккха а харц дерг дийцар хуьлу, нахах кхердар хуьлу. ТӀаккха я пранк йо бохуша бусулба стаг хьийзор, пранк йо бохуш бусулба стаг хьийзор, иза муххале хьарам ду иза. Къаьстина ахь иза кхерош валахь. Масалан, суна дагайогӀуш цхьа кӀант дуьйхьна, Ӏедало лачкъа а вина, царна чувуллуш санна, пыткаш еш санна, цхьа пранк йинера царна тӀехь. Валлахьи, иза къа долуш хӀума ду, иза мегар долуш хӀума а дац иза дуьйхьна, дуй. Цхьана агӀор дуьйхьна, оцу Ӏедал балхахь болчеран, церан болх хьагойтуш хӀума а дара иза, цара лелош дерг долан дера, нах лечкъа а беш, нах хьийзабо дера цара, дуй, харц дерг дуьйцуш. Делахь а бусулба стагана тӀехь забар йо, пранк йо бохуш, оцу кепара пранкаш я мегар дац, валлаху аӀлам. Цундела бусулба нах а уьш вовшех пайден, вовшен пайден хила безаш бу уьш, вовшах зе деш хила йиш йолуш бац уьш, Дала Къуръан чохь ма-аллара: «والذين», тӀаккха, «يؤذون المؤمنين والمؤمنات بغير ما اكتسبوا فقد احتملوا بهتانا وإثما كبيرا», бо да, «وإثما مبينا», аьлла. ТӀаккха бусулба нахана, бусулба стегаршна, зударшна зе деш болу нах буьйцучу хенахь, цара йоккха харцо ю хьуна цара, царна тӀекхуллуш, цара лелош дерг йоккха харцо ю хьуна, иза билггал къа а ду хьуна боху, леха сийлахь волчу АллахӀ Дала. Хьо нагахь санна хьайн бусулба вашанна, тӀаккха цунна зе деш вуй хьо, забарца хуьлийла иза, муьлххачу агӀор хуьлийла иза, хьуна хаа деза ахь латош дерг къа дуй, билггал къа дуй хаа деза хьуна. Цундела бусулба стага, иза шен бусулба вашах кхаьрдаш хила йиш йолуш вац иза, цунна зе деш хила йиш йолуш вац иза. Дала Къуръан чохь ма-аллара: «يا أيها الذين آمنوا لا يسخر قوم من قوم». ХӀай ийман диллина болу нах, цхьаберш шух кхечарех кхерда ма кхердийла боху леха сийлахь волчу АллахӀ Дала: «عسى أن يكونوا خيرا منهم». Хила мега хьуна уьш церах кхаьрдаш берш, уьш шайх кхаьрдаш берш, уьш гӀолехь болуша, хӀокху кхаьрдаш болчеран. Цундела бусулба стага и юкъаметтиг ю шен бусулба вашаца цо ларъе йиш йолу. Иза ларъян хууш хила везаш ву иза. Соввийла мегар дац, хьашт доцург лело мегар дац, бусулба нахана зе деш дерг лело мегар дац, валлаху аӀлам.